Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no yog hnub xiab ob lawm, kuv tuaj hais kev noj nyob rau peb ib tsoom phooj ywg, cov nyob saum Fev lossis cov uas nyob saum YouTube nawb. Lub caij no cov phooj ywg sawv daws nej ua dab tsi lawm xwb? Hnub no yog hnub xiab ob lub ib hlis 2021 lawm, nej ua hauj lwm dab tsi lawm xwb? Pom tau hais tias lub caij no yog ib lub caij ntuj no heev. Yog li ntawd cov phooj ywg, thaum nej pom kuv daim duab no nej xav li cas xwb? Nej pom hais tias puas no kuv thiab? Yuav los tham me ntsis hais txog daim duab no ib qho kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog nawb. Qee zaum muaj ib txhia yeej paub tab sis muaj ib txhia tsis tau paub. Lub caij no yog lub caij ntuj no lawm, peb yuav caij tsheb mus qhov twg los yuav tau hnav rooj rho kom zoo, looj nab looj tes looj qhov ncauj huv tib si, rau khau zoo zoo li mus qhov twg thiaj tsis no, caij tsheb tej los tes taw thiaj tsis txhav, mus qhov twg thiaj tsis ntog tsheb na. Hnub no kuv yuav los tham ib qho xov xwm uas muaj tseeb rau peb sawv daws tau mloog hais txog kev caij tsheb taug kev thiab kev hnav rooj rho thiab npaj tes cuab yeej ntawm yus tus kheej thaum yus tsav tsheb nawb. Tsis ntev tas los no, muaj ib tug phooj ywg nyob tsis deb tsis ze ntawm peb no, nws tab tom tsav tsheb thiab taug kev mus kev deb, nws hnav rho zoo li nej pom kuv daim duab ntawm no. Lub caij ntawd yog lub caij ntuj no uas yus caij tsheb mas no no heev li, yus tej tes taw los txhav tag li. Ces tus phooj ywg ntawd cia li hnav ib lub rho zoo li nej pom kuv hnav no. Nws muab lub xub ntiag tig rau tom nraub qaum, ho muab lub nraub qaum hnav tig rau tom xub ntiag kom tiv cua es tsis txhob no no nws. Tiam sis thaum nws hnav li no, nws caij tsheb mus no ces no heev dhau lawm, ces ua nws cia li ntog tsheb ces nws cia li vau. Ces thaum nws ntog tsheb lawm muaj ib co phooj ywg uas ho tuaj pom nws, ho tuaj muab nws tsa sawv hais tias yog vim li cas nws thiaj li ntog tsheb no. Tab sis cov phooj ywg uas tuaj tsa nws ntawd, lawv ho tsis xyuam xim no na, ces qhov uas nws ntog tsheb ntawd kuj raug nws tsis sab npaum li cas thiab, tab sis nws hnav rooj rho zoo li uas nej pom kuv no ces cov phooj ywg tuaj tsa ntawm nws ntawd tsis ua zoo saib na, lawv saib tsis meej thiab lawv tsis ua zoo ntsia nws. Lawv pom nws hnav rho li no xwb ces thaum uas lawv mus tsa kiag nws xwb no ces ua ciav pom lub taub hau tig tuaj rau tom sab nraub qaum rho lawm na. Ces tus phooj ywg ntawd hais tias, Ub, ua li cas nws ntog tsheb nws lub taub hau yuav lem puag tom nraub qaum lawm os? Cia li muab kho raws ces ua li cas no ces tus phooj ywg ntawd ntsiab nkaus nws lub caj dab lossis nws lub taub hau tig kiag rau, muab lub caj dab taub hau no tig kiag mus rau tom sab nraub qaum na, ces ua rau nws lub caj dab cia li lov kiag ces nws cia li tuag lawm na. Ces yog li xov xwm lossis ib qho kev kawm uas muab tham rau peb cov phooj ywg txhua leej txhua tug, lub caij no yog ib lub caij ntuj no no li, peb caij tsheb mus qhov twg yuav hnav rooj rho yuav li cas no los peb npaj kom tiav mus thiaj li tsis ntog tsheb thiaj li tsis no na. Es tham li ntawd rau peb. Dhau li ntawd lub sij hawm no no heev li ntawm peb no kuj muab hais los yeej tsis no npaum li cas thiab, tab sis mus rau Lai Châu, Hà Giang, Cao Bằng, Lào Cai muaj ntau qhov ces twb no mus txog 7 độ C lossis 8 độ C tej lawm, ces kuj yog ib qho kev uas no tshaj plawg nyob rau lub caij no. Ces yog li ntawd peb ib co phooj ywg txawm nyob deb nyob ze no los lub caij no peb yuav mus qhov twg los peb yuav tau xyuam xim thiab peb yuav tau hnav rooj rho kom yog raws li kev cai, peb txhob hnav zoo li uas nej pom kuv no no. Yog zoo li no lawm no ces thaum cov neeg uas pom yus lawv tsis ua zoo saib, lawv tsis tau pom dua yus hnav rooj rho zoo li no no ces lawv yuav muab yus lub taub hau tig kiag mus rau sab tod ces thaum ntawd nws tsis yog li uas yus lub cev lawm na, ces yus lub kuv dab no yuav lov lawm ces yus yuav kawg tuag xwb no na. Ces yog li ntawd hais rau peb cov phooj ywg na, cov uas nyiam nyiam hnav rho zoo li uas kuv hnav no, muab lub xub ntiag tig mus tom nraub qaum, ho muab lub nraub qaum hnav tuaj rau tom xub ntiag. Qhov no yog ib qho uas hnav tsis raws li kev cai uas tus neeg uas tsim lub rho ntawd rau yus hnav. Yog thaum zoo li no lawm es ho ntsib teeb meem zoo li kuv hais tus phooj ywg ntawd no ces yuav nyuaj heev rau peb li na. Yog li ntawd peb cov phooj ywg uas pheej nyiam hnav rho li no peb yuav tau xyuam xim thiab. Tsam ces muaj ib lub sij hawm twg koj ho ntsib teeb meem zoo li kuv hais tus phooj ywg no, es ho muaj neeg muab koj lub kuv dab no tig kiag rau sab tod ces koj yuav ntsib txoj kev uas zoo li tus phooj ywg kuv hais no na. Ces hnub no yog ib hnub uas yog hnub xiab ob lawm, yog ib lub xyoo tshiab. Xav kom lub xyoo no mus peb cov phooj ywg txhob ntsib tej yam teeb meem tsis zoo rau peb tus kheej, lossis ua kev nyuaj siab rau peb tsev neeg, peb tej txij tej nkawm, tej txheeb tej ze, tej kwv tej tij. Es thiaj li tham li ntawd tuaj qhia rau peb ib tsoom phooj ywg. Es qhov no tsuas yog ib qho kev lom zem, ib qho kev kawm uas muab tham rau peb cov phooj ywg xwb. Yog peb thaum peb mloog tas es yog hais tias peb pom tau tias nws yog ib qho kev kawm rau peb, es zoo rau peb thiab tsim nyog peb khaws xyaum thiab coj peb txhob hnav rooj rho li ntawd no los nej ho pab tsa tes rau kuv. Yog hais tias qhov twg tsis zoo no los nej ho pab sau ntawv qhia rau kuv. Ho yog nej ho muaj tej yam xov xwm zoo uas xav tham ua kev kawm lossis xav tham ua tej yam kev pub rau peb cov phooj ywg saum fais tau mloog no los nej ho xa tuaj rau kuv, es kuv muab tham rau peb tau mloog. Es kuv los ntsib nej sawv daws li ntawd xwb, peb sawv daws nyob zoo nawb.